No, I get, no, I get, no, can't deny it. No, I. السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد من التوفيق والنجاح في الموسم الدراسي. Donc في la séance précédente, nous avons s'arrêté عند le quotient de la réaction concernant le calcul des paramètres اللي عندهم علاقة ب la réaction. Donc في هاد la séance إن شاء الله on va discuter à propos de plusieurs astuces concernant la réaction chimique، وغادي نشوفوا quelques remarques soit بالنسبة le quotient de la réaction ou bien concernant le taux d'avancement final. Donc suivez-moi jusqu'à la fin de cette séance. Donc كيف ما شفنا في la séance précédente، وقفنا قلنا عند le quotient de la réaction، وقلنا le quotient de la réaction QR égale à la concentration des produits H3O+ fois A- sur AH fois H2O. وقلنا on peut considérer que la concentration d'H2O égale à 1 mol par litre. Il y a bien sûr les corps gazeux ainsi les corps solides. Donc غير واحد ال point هنا نوقف عليها. Donc اللي هي la concentration هذه ديال H2O. Est-ce qu'elle est vraiment égale à 1 mol par litre؟ Donc هاد la partie هذه ما كايناش في le programme ديال البكالوريا، ولكن كاين certains étudiants اللي كيتسائل على هاد القضيه هذه. Donc غادي ندوي عليها d'une manière détaillée، و bien sûr هي كما قلت لكم راه ما كايناش في ال programme ديال ال bac. Donc ملي كندوي على la concentration ديال واحد l'espèce donnée، C à quoi est égal؟ C'est n sur V. يعني الا قلت لك la concentration ديال H2O غتساوي n H2O sur le volume. On sait que petit n هي la masse على la masse molaire, c'est la masse sur la masse molaire fois le volume. Donc عوضت غير un petit n ب m على m. On sait que rho de l'eau égale à la masse de l'eau sur le volume. Automatiquement, le volume d'H2O égale la masse d'H2O sur la masse volumique. غادي ناخذ هاد ال grandeur اللي هو ال volume et bien sûr je l'ai remplacé في هاد l'équation numéro 1. H2O, la concentration d'H2O devient égale à, normalement, c'est la masse d'H2O sur la masse molaire fois هاد le volume هذا، نعوضو بهاد الشيء هذا. Donc le volume هنا نعوضو باش؟ ب la masse sur rho. Je crois qu'il est clair هاد الشيء هذا. هي la masse مع la masse volumique غتطلع الفوق تولي هي rho sur la masse molaire. Donc هنا باش ن vérifier ان هادشي اللي عندك، مثلا هنا كتكون خدام باش ت vérifier ان هادشي اللي كدير فيه انت est-ce qu'il est correct ou pas، donc دير jeu des unités. هاد le jeu des unités اش كيعطيك؟ La masse volumique خاصها تكون bien sûr en grammes par litre, la masse sur le volume. Bien sûr هادشي راه دوينا عليه في le départ ديال la chimie. La masse volumique, c'est la masse sur le volume. Bien. Donc automatiquement la masse molaire بال gramme par mole, c'est-à-dire donc comme jeu d'unité شنو نقدر نقول هنا؟ نقدر نقول هي ال gramme par litre ياك fois ال mole par gramme. Bien sûr, on sait que A sur B sur C sur D, اش كندير؟ C'est A sur B fois D sur C. عندي gramme par litre على ال gramme par mole، يعني gramme par litre في ال mole par gramme. ماشي هي غرام مع الغرام باش غنلقى هادشي هذا. Donc هادشي اللي غادي نحسبو اللي هي la masse volumique على la masse molaire، باش بقى ليا في الاخر؟ بقى ليا باش؟ Tout simplement بال mole par litre. بقى ليا ال mole par litre. Donc هاد la relation هادي elle est correcte. Donc maintenant rho ديال l'eau égale, bien sûr كنعرفوها، 1 gramme par millilitre، هي constante. On sait bien sûr que 1 litre, c'est 10 à la puissance 3 millilitres. Donc 1 millilitre, c'est 10 à la puissance moins 3 litres. نعوض هنا rho ديال l'eau à quoi est égal؟ ما بغيتش نمشي نعوضها directement حقاش كاين التلاميذ يقول لك منين جات القضيه هذه. Donc التلاميذ كيعقلوا غير على ان rho ديال l'eau bien sûr égal 1 1. 1 اش 1 gramme par litre. الا حولنا ال gramme par 1 gramme par millilitre, الا حولنا 1 gramme par litre, bien sûr la valeur ديالها se change. Donc 1 gramme, ملي كنقول par millilitre بحال قلت 1 millilitre, بحال بحال, حقاش 1 fois millilitre هي millilitre. Bien, donc وشنو هي 1 millilitre? 1 millilitre هي 10 à la puissance moins 3 litres. هذه تطلع الفوق تولي 10 à la puissance 3 fois 1, donc هي 10 à la puissance 3 grammes par litre. هذه هي rho de l'eau. بحال هكا كنلقاو la valeur ديالها الا بغيناها بال gramme par litre, bien sûr. نجي ن remplacer هادشي هنايا. Donc H2O, la concentration d'H2O, à quoi est égale? Égale normalement la masse volumique اللي هي 10 à la puissance 3 sur la masse molaire اللي هي 18. Donc هاد la valeur هادي اعطيني 55,5 mol par litre. و bien sûr قلنا هاد la partie هادي راه ما كايناش في le programme, غير باش ندوي على واحد المساله هنا. Bien sûr, la masse molaire ديال l'oxygène كتعرفوها 16 grammes par mole. La masse molaire d'hydrogène راه هي 1 gramme par mole. Sur les étudiants هادشي راه حافظينه. Donc la formule chimique d'H2O, كاين oxygène يعني عندي 16 grammes par mole و deux hydrogènes, يعني hydrogène كنعرفوا انه la masse molaire ديالو هي 1 gramme, donc هي 2 hydrogènes, و bien sûr 2 fois 1 هي 2 plus 16 هي 18. Donc la masse molaire ديال H2O هي 18 grammes par mole. Donc حسبنا هادشي هذا لقينا 55,5. Donc pourquoi كنجو le quotient de la réaction وكن remplacer soit, وهادشي هذا راه concernant les corps اللي دوينا عليهم, soit gaz ولا solide ولا H2O. حنا خدينا exemple ديال H2O. علاش كنجو bien sûr كنعوضوا هاد H2O في l'état liquide, bien sûr la concentration ديالو في l'état liquide ب 1 au lieu de 55,5 اللي هي valeur très élevée, كنعوضوا ب 1. Pourquoi? قال لك مثلا si on prend un autre acide, مثلا ناخذ autre acide, مثلا هذا ناخذ AH plus H2O qui va donner A moins plus H3O plus. Donc automatiquement جينا هنا مثلا درنا هذا acide 1, هنا la concentration ديال هذا, voilà, acide 2. متفقين؟ قلت لك عطيني QR de cette équation, غتقول لي la concentration ديال هذا في H3O plus tout simplement sur A2H. متفقين ياك؟ Bien, donc شكون اللي غيدير لي la différence entre QR1 et QR2? Quotient de la réaction du première réaction ou le quotient de la réaction de deuxième réaction. اشنو كنا قلنا في la séance précédente? قلنا بان chaque réaction, chaque équation, chaque réaction chimique, soit synthétique, يعني حنا اللي درناها, l'homme هو اللي دارها, ou bien naturelle, يعني في la nature, chaque équation chimique اشنو عندها؟ عندها son propre QR. متفقين؟ كل réaction في la nature عندها ولا synthétique عندها le quotient de la réaction ديالها, يعني هنا مالها؟ Est une constante. Bien, اذا شكون اللي دار لنا différence بين هاد QR وبين l'autre QR؟ اللي دار لنا la différence هو انه رد معايا البال هنا ونزيد هنا, on ajoute واحد H2O هنا, ها هو le pH du milieu. Chaque milieu عنده le pH ديالو. هاد l'acide في هاد le milieu عنده le pH ديالو, وهاد l'acide في هاد le milieu عنده le pH ديالو. Bien, donc puisque عندي deux pH, puisque عندي deux pH différents, donc حنا on sait que H3O+, la concentration d'H3O+ dépend du pH. Puis علاش؟ لان normalement H3O+, في la séance précédente, la concentration d'H3O+ égale 10 à la puissance moins pH. Donc puisque هذا عنده pH différent de l'autre acide, donc H3O+ هنا غنعطيها indice 1 و H3O+ هنا غنعطيها indice 2. Chaque milieu عنده son propre pH, donc عنده son propre concentration de l'ion oxonium H3O+. Donc هذه premièrement. Deuxièmement, عندي A moins, la concentration ديال l'acide و ديال la base. ديال l'acide وديال la base conjuguée ديال هاد l'acide 1 ماشي هي la concentration, bien sûr, ديال l'acide A2 مع la base conjuguée ديالو. متفقين؟ Bien. اذا شكون اللي دار لنا la différence؟ اللي دار la différence بين QR 1 و QR 2 هما les concentrations ديال H3O+ ديال A- و ديال AH. هادو concernant هاد l'acide ماشي هما هادو concernant هاد l'acide. Par contre, la concentration ديال H2O مالها؟ قلنا toujours elle est constante, هي 55,5. Donc الا بغينا نديفيرونسيو entre les QR des différentes réactions, شكون اللي كيدير différence؟ هما هاد les concentrations. هذاك الشيء علاش حنا ما خديناش هاد H2O en considération, toujours la valeur ديالها constante. قال لك اسيدي ناخذوها comme on considère انها بحال ما كايناش. متفقين؟ لهذا ما كنديروهاش في l'expression ديال QR. Maintenant, je vais calculer QR à l'équilibre. ولا عقلتو في la séance précédente اشنو كنا قلنا؟ كنا قلنا بان QR, voilà, QR مالها à l'équilibre égale à K, la constante d'équilibre. هادو sont égaux. مالهم؟ Sont des constantes. إذا قلنا K toujours dépend de l'état final. ملي كنقول toujours dépend de l'état final, ça veut dire quoi? ملي كتقول لي انت K اش غتقول لي؟ غتقول لي مثلا ديال هاد l'équation هي H3O+ في A- على AH. حنا قلنا ان هذا ما كيديرش différence، صافي حيدناه. متفقين ياك؟ Bien, لانه constante. اذا قلنا هي H3O+ fois A- sur AH. Bien. Donc واش QR dépend toujours de l'état final? Non. هادشي شرحناه في la séance précédente. نقدر نقول لك calculer QR في l'état intermédiaire, mais K, toujours K dépend de l'état final. بحالها كتولي كتساوي QR، ولكن الا كنا غنحسبوا QR في l'état d'équilibre اللي هي l'état final. ديما ملي كنقول l'état d'équilibre هي l'état final. Bien. عندي هنا H3O+ في A- sur AH. الا بغينا QR في واحد l'état donné، في واحد l'instant donné, bien sûr, مثلا في l'état intermédiaire ياك، خاصني la concentration de cet état، يعني H3O+ la valeur ديالها في l'état intermédiaire, la concentration de A- في l'état intermédiaire, la concentration de AH في l'état intermédiaire. هذه اللي بغيت نحسب QR في l'état intermédiaire. Par contre, اللي بغيت نحسب QR في l'état final كنعوض هاد les concentrations خاصني نلقاهم في l'état final. اذا QR ne dépend pas toujours de l'état final. Par contre, K ou bien QR équilibre راهم dépend de l'état final وهما sont des constantes ما كيتبدلوش الا الا درنا le changement de la température. Donc puisqu'on a toujours une température في l'exercice constante, donc on va conserver la valeur de QR équilibre et K. Toujours K et QR équilibre restent constantes. واخا ندير la dilution، واخا ندير اي opération، متفقين؟ ما كتبدلش la valeur. Bien sûr, ملي ندوي على dilution غندوي على plusieurs remarques essentielles. Donc maintenant غادي نكالكوليو QR équilibre ou bien K. Donc toujours شنو قلنا في ال K ديال لا دوينا على QR équilibre اللي هي K، راه bien sûr هنا les concentrations خصني نلقاهم في l'état final. Donc on va chercher على هاد les concentrations في l'état final d'après le tableau d'avancement. Bien sûr, on sait que le tableau d'avancement, juste une quantité de matière. هادشي كامل اللي كاين هنا شنو هو؟ Est une quantité de matière. اشنو كنقول؟ كنقول مثلا بغينا n final، غنقول n final de A moins égale à n final d'H3O+. وهنا قلنا علاش غنمشيو ل n final؟ علاش غنمشيو la quantité de matière finale؟ حقاش حنا بغينا نكالكوليو la concentration finale. Donc n final de A moins égale à n final d'H3O+. علاش؟ من tableau d'avancement ها A moins H3O+, A moins et H3O+، شحال كتساوي la quantité matière ديالهم في l'état final؟ كتساوي x final, égale à x final. Donc quelqu'un غيقول لي علاش استاذ ما خديتش x max؟ Donc ال x max كناخذوها كيما قلنا من ال réactif limitant. ديما on calcule x max مناش؟ من ال réactif limitant. هادو sont des produits. اذا هنا اللي بغيت x max غنمشي ل AH من le réactif limitant. Bien. Par contre, الا بغينا نقلبوا على x final, ديما سير اش؟ سير bien sûr les produits. Donc n final de A moins égale à n final de H3O plus égale à bien sûr x final. حنا شنو بغينا؟ Normalement بغينا la concentration. Donc رد معايا البال, la concentration اش كتساوي d'une manière générale؟ C'est n sur V. اذا الا بغيت ندوز من la quantité de matière de A moins la concentration de A moins, juste غادي نشد la concentration ولا la quantité de matière و bien sûr et je le diviser sur le volume. Donc عندي n final aussi هنا ديال H3O plus باش تبقى l'égalité خصني نقسم كلشي على le volume. Donc هنا x final sur V. Donc علاش غنلقى la concentration finale. Donc automatiquement ولات عندي la concentration finale de A moins égale la concentration finale d'H3O plus égale à X final sur V. Bien. Donc maintenant غادي نمشي ل AH. واحد ال remarque هنا قبل ما ندوز ل AH, رد معايا البال عقلتو la séance précédente, nous avons démontré que H3O plus égale à sigma sur lambda 1 plus lambda 2. Donc هذه غير remarque تفكرتها دابا. Donc رد معايا البال, نقدر هنا نحسب x final d'après les conductivités molaires ioniques et la conductivité ionique باش نعوض H3O plus ب x final sur V. Donc نقدر نقول x final sur V à quoi est égal؟ C'est sigma sur lambda 1 plus lambda 2. هادشي راه démontré يعني في la séance précédente. Donc x final à quoi est égal؟ هاد le volume يطلع هنا, donc sigma fois le volume sur lambda 1 plus lambda 2. De cette manière, j'ai calculé l'avancement final. Bien. Donc, وكنا قلنا bien sûr le volume, attention, attention, ملي تكون خدام toujours ب les conductivités molaires ioniques, les lambda, اللي هما les lambda, ou bien la conductivité ionique, attention, le volume راه خصو يكون بال mètre cube. وشرحت لكم en détail كيفاش نديرو transformation bien sûr من litre ال mètre cube ou bien من ال millilitre لل mètre cube. Bien. Donc نمشيو دابا ل AH. Donc la concentration là ou bien ديما نبدا ب n final de AH. علاش كنبداو ب n؟ لان le tableau d'avancement toujours il est rempli باش؟ ب la quantité de matière. Donc هادو sont tous des quantités de matière. Donc n final de AH, j'ai l'état final. شنو هي؟ C fois V moins x final. Donc رد معايا البال, اش كنسمي هادي؟ هادي كنسميها la quantité de matière finale de AH ou bien كنسميها la quantité de matière restante. عقل, هادي نقدر نسميها la quantité de matière restante de AH, اللي بقات لي من AH. هادي شنو هي؟ Quantité de matière initiale de AH. هذه شنو هي كامله؟ Restante, اما نقول المتبقيه ولا النهائيه, بحال بحال. Bien. Ou bien رد معايا البال, اشنو هي x final؟ X final هو داكشي التفاعل ليا كما شرحنا في la séance précédente. مزيان. Donc x final شنو هي؟ C'est la quantité de matière réactante de AH. هاد x final, elle représente بالنسبه ل AH la quantité de matière réactante, اما بالنسبه ل A moins et H3O plus, c'est la quantité de matière produite. كيتبدلوا les significations, les mots scientifiques كيتبدلوا. Donc رد البال الله يرضي عليك هادشي هذا. نقدر نبقى نلعب لك غير بحال هكا, نقول لك calculer la quantité de matière réactante de AH راه هي x final, ونقول لك calculer la quantité de matière produite de A moins H3O plus هي x final. انت كتسحبني بحال كنقول لك غتحسب شي حاجه وغتحسب شي حاجه اخرى. لا, هي راه نفس الحاجه, غير هي x final راه la signification ديالها بالنسبه ل AH ماشي هي بالنسبه ل A moins ou bien H3O plus. غادي نمشي لهاد l'état, toujours انا خدام دابا في هاد l'état هادي. Donc علاش؟ لان ما بغيتش نحسب x max. امتى كنبغيو نحسبوا x max؟ امتى كنخدموا بهاد l'état هادي؟ هادي كيف ما شفنا في la séance précédente كنخدموا بها الا بغينا نحسبوا tau. عرفنا علاش هي x final لا x max, فهمنا شنو هي tau. هي bien sûr le pourcentage des molécules réactantes au cours d'une transformation chimique. شحال تفاعل ليا au cours d'une transformation chimique. Chimique. وشفنا bien sûr la signification ديال tau بالنسبه ل une réaction شنو هي ب démonstration, démontrينا عليها, ماشي غير جينا قلنا tau هي x final sur x max. Bien, donc toujours من le départ ديال de l'année scolaire وكنقول لكم انا insister على le cours. ال physique هو le cours, خصك تفهم le cours d'une manière détaillée باش تقدر ت confronter les exercices, تكون فاهم. Toujours باش ندوز bien sûr من la quantité de matière la concentration, كنقسم على ال volume. Donc هنا n final de AH sur V, هنا aussi خصني نقسم sur V, moins x final sur V. Donc هنا شنو يولي عندي دابا؟ هنا غتولي عندي la concentration finale de AH, مشى لي هنا ال volume مع ال volume, بقات لي C moins شنو؟ X final sur V. X final sur V هي H3O+. Donc de cette manière, j'ai trouvé هاد les grandeurs هادو. Donc les équations اللي وصلنا لهم jusque maintenant هو ان normalement tau كنا démontrينا عليها ان هي H3O+ sur C. Donc automatiquement شنو هي H3O+? H3O+ égale tout simplement tau fois C. Aussi لقينا بان la concentration de A- égale la concentration d'H3O+ égale, نقدر نقول هي tau fois C ou bien 10 à la puissance moins pH. هادشي كامل بين عليه في les séances précédentes. Et aujourd'hui نقدروا نزيدو que AH, بلا ما نبقى نكتب هنا les indices finaux, حنا دابا اتفقنا على ان K ولا Qr équilibre dépend de l'état final. Donc AH شنو لقيناها؟ هي C moins H3O+, يعني نقدر نقول هي اش؟ هي C moins tau fois C. H3O+ هي tau fois C. Donc d'après toutes ces équations, اشنو يمكن لنا نلقاو؟ يمكن لنا نلقاو plusieurs trucs, plusieurs formes ديال K et QR équilibre. Donc ن remplacer هادشي هذا في QR équilibre هي K. Donc automatiquement, qu'est-ce que je trouve? QR équilibre qui est égal à K égal. قلنا هاد les deux sont égaux. هاد les deux sont égaux. Donc نقدر ناخذ واحد فيهم au carré. Précisément ناخذ مثلا H3O+. Donc تولي عندي هنا H3O+ au carré sur AH, à quoi est égal? لقينا AH هي C moins H3O+. هادشي كامل جبدناه من le tableau d'avancement. Donc j'ai remplacé AH par C moins H3O+. Donc هنا ملي وصلنا لهاد l'étape هادي نقدر نلقى plusieurs formes ديال K ou bien QR équilibre. Donc رد معايا البال مساله اخرى, نقدر ما ناخذهمش هنا égaux, هما ils sont égaux ولكن ما نعوضهمش بنفس l'expression, يعني ما نقولش H3O+ au carré. غناخذ مثلا, bien sûr هادشي غادي نخدمو به, ناخذ مثلا H3O+ نعوضها 10 à la puissance moins pH وناخذ A moins نعوضها ب tau fois C, وهادشي كامل مالو؟ Ils sont égaux. يعني au lieu ندير H3O+ au carré, باش تفهم مزيان, au lieu ندير H3O+ au carré, non, هما راه ils sont égaux ولكن كل وحده غنعوضها ب expression. هذه غنعوضها ب 10 à la puissance moins pH وهذه غنعوضها ب tau fois C اللي هما égaux, bien sûr. Bien, donc maintenant غادي نمشيو نقلبوا على les formes اللي قلنا ديال QR équilibre ou bien K à travers de cette équation ou bien à travers اننا نخليو A moins et H3O+ isolés رغم انه قلنا sont égaux. Donc maintenant غادي نرجعوا la forme ديالنا هنا, QR équilibre اللي هي K. شنو قلنا؟ هي H3O+ في A moins sur AH, وقلنا aussi هي H3O+ au carré. Nous avons démontré que les deux là sont égaux, donc H3O+ au carré sur هاد grandeur هو C moins H3O+. وهادو quelques remarques اللي bien sûr وصلنا لهم jusque maintenant. Donc H3O+ هي A moins وهي tau fois C égale à 10 à la puissance moins pH aussi. AH قلنا هي C moins H3O+, يعني هي C moins H3O+ هي tau fois C. Donc je factorise هنا ب C, غتولي هي C facteur de 1 moins tau. Aussi نقدر نقول AH هي C بلاص tau fois C, بلاص ما نعوض H3O+ بال tau fois C نعوضها ب 10 à la puissance moins pH. Aussi شفنا بان H3O+ qui est égal à A moins هي sigma على la somme des lambda. و bien sûr كيف ما شفنا في la séance précédente, X max هي C fois V. X max هي la quantité de matière. Initiale ديال AH اللي هي C fois V. علاش؟ لانه AH هو le réactif limitant. Bien sûr, جبدنا la valeur de tau. Donc بهاد les remarques اللي عندنا هنا غادي bien sûr نوصلوا plusieurs formes اللي كيقول لي في les exercices montrer, في l'exercice كيقول لي montrer que K qui est égal que R équilibre s'écrit sous cette forme. كيطلب منك في les exercices plusieurs formes. حنا غنشوفوا plusieurs formes, bien sûr, في هنا في هاد la partie هادي وكيفاش l'étudiant خصو démontrer عليها. وصلنا لهاد les remarques هادو، بدينا من tableau d'avancement، وصلنا لهاد les remarques وهادشي كامل عندك bien sûr في les données ديالك. Maintenant شنو غادي ندير؟ Donc مابقاش نكتب QR équilibre هي K, donc غندير directement K. K à quoi égal? ناخذ premièrement نخدم ب les conductivités. H3O plus اش كتساوي؟ Donc عندي الفوق H3O plus au carré، نعوض H3O plus ب la relation ديال la conductivité. Donc هي sigma sur lambda 1 plus lambda 2. Donc j'ai remplacé H3O plus بهذا الشيء هذا اللي كنا démontrينا عليه, bien sûr. Le tout au carré. وملي كنقول le tout au carré راه نقدر ندير بحال هكا. Voilà. هاي نقدر ندير sigma au carré sur lambda 1 plus lambda 2 au carré. بحال بحال. Sur quoi? Sur C moins H3O plus. Sur C moins H3O plus, شنو هي؟ هي sigma sur lambda 1 plus lambda 2. Donc هنا واحد المقام تحت تولي عندي هي sigma au carré sur lambda 1 plus lambda 2 هنايا sur, bien sûr, هنا le tout au carré. Donc هنا واحد المقام قلنا donc تولي عندي هي C facteur de lambda 1 plus lambda 2 moins quoi? Moins sigma. Le tout sur lambda 1 plus lambda 2. ما درت والو غير واحد المقام. Donc هنا هو هذا الشيء هذا في المقلوب ديال هذا, bien sûr. غتمشي ليا هادي مع هادي، اش غيبقى ليا هنا؟ غتبقى ليا sigma au carré sur غيبقى لي غير واحد هنا لانه عندي لامدا. شنو هي لامدا 1 plus lambda le tout au carré؟ بحال قلت lambda 1 plus lambda 2 fois lambda 1 plus lambda 2. اذا مشى لي هذا مع هذا غيبقى لي lambda 1 plus lambda 2. Donc sigma au carré sur lambda 1 plus lambda 2. انا غادي معاها غير بشويه باش تفهم مزيان شنو واقع. Donc sur هنا اش بقى لي لتحت؟ C facteur de lambda 1 plus lambda 2 moins sigma. Donc هادشي يهبط هنا, bien sûr. تولي عندنا K à quoi est égal? C'est sigma au carré sur lambda 1 plus lambda 2 fois quoi? Bien sûr, fois C facteur de lambda 1 plus lambda 2 moins sigma. L'expression numéro 1. Donc, باش خدمنا هنا لقينا K à travers les conductivités molaires ioniques lambda 1, lambda 2 et la conductivité ionique sigma. Maintenant, غادي نشوف اللي طلب مني نخدم ب, bien sûr, ب tau. K كيقول لي بحال مثلا هذا السؤال تحط العام اللي فات الثاني في 2020 كيبقى يتحط نفس السؤال. Donc mais حنا كنديروا هادشي ب la compréhension ماشي حافظين. Donc K à quoi est égal? K tout simplement égal H3O plus au carré. ها هي H3O plus شنو هي؟ Tau fois C. Cette fois-ci غنخدم بال tau fois C. يلا غتولي عندي tau carré fois C carré ولا ندير tau fois C le tout au carré بحال بحال sur C ياك moins H3O plus هي tau fois C. ولا نقدر نقول AH شنو هي؟ من هنا هادو sont égaux هي H3O plus au carré، يعني قلنا H3O plus شنو هي؟ هي tau fois C. اذا نعوضها ب tau carré fois C carré ياك لان H3O plus هي tau fois C. اذا الا قلت لك هنا au carré خصني ندير هنا au carré. اذا H3O plus au carré هي tau carré fois C carré. شنو هي AH؟ اللي هي هادشي هذا نجي مباشره هذه هي هذه. شنو هي AH؟ هي هذه. هادشي درت هنا هو اللي كاين هنا. AH هي C moins هي شنو في الاخر؟ هي C moins facteur de 1 moins tau. نجي نعوضها مباشره يلا ولا هي هنا هي C facteur de 1 moins tau. يلا نمشيو غير بشويه. Tau carré fois C carré مشى لي هاد C مع هاد C هي tau carré fois C sur 1 moins tau. هادي aussi expression demandée. Plusieurs examens nationaux. هاو نقدر نوصل لهنا، ياك؟ نقدر نوصل لهاد l'étape وما يطلبش مني هادشي. اش يقول لي؟ يقول لي trouver K en fonction de tau, x max et V. هنا اش كيقول لي في la question؟ Trouver l'expression de K en fonction de tau et C. الا قال لي دابا trouver K en fonction de tau, x max et V، خاصني ندير هادشي كامل، نوصل لهنا، نزيد واحد l'étape اخرى. شنو هي x max؟ هي C fois V. اذا شنو هي C؟ هي x max sur V. C هي x max على V. نجي نعوضها هنا، غتولي عندي هي K égale tau carré، ونعوض C باش؟ ب x max على V، يعني هنا في x max ولتحت V facteur de 1 moins tau. اما نسميها x max هذه ولا شنو هي x max؟ هي C fois V. وشنو هي C fois V؟ هي n initial. نقدر نجي هنا ونعوضها، نقول K égale tau carré في n initial على V facteur de 1 moins tau. Bien sûr, les étudiants كيعرفوا هادشي هذا bien. نقدر نلقى واحد la forme اخرى ديال K à travers le pH. اشنو غادي نقول؟ نقول K égale H3O plus au carré، يعني 10 à la puissance moins pH, le tout au carré. 10 à la puissance moins pH, le tout au carré sur C، ياك؟ Moins H3O plus، يعني moins 10 à la puissance moins pH، ياك؟ هاد ال grandeur يضرب هنا، لان عندي A à la puissance n, le tout à la puissance m، راه هي A à la puissance n fois m، يعني غيطلع هادي هنا، اش تولي؟ غتولي هي 10 à la puissance moins pH fois 2 sur C moins 10 à la puissance moins pH. انا غادي معاك غير بشويه دابا. K égale à 10 à la puissance moins 2 pH, moins 2 pH sur C moins 10 à la puissance moins pH. هذا forme اخر كيطلب منك في l'exercice، ويقدر bien sûr في les exercices يبقى يلعب لك بهذا الشيء هذا. مثلا نعطيك exemple، يقدر مثلا هو يجي لهنا ما يبغيش la forme، يطلب منك، يقول لك montrer que K égale واحد la forme، كيعطيك la forme، ياك؟ انت كيبان لك ان في la forme اش كاين؟ كاين فيه C وكاين فيه ال pH. اذا C et pH باش نخدم؟ الا كان la forme فيه C et pH، باينه غنخدم بهاد la forme. غنجي نعوض H3O plus ب 10 à la puissance moins pH. ما كاينش منين يجيني هادشي هذا الا ما عوضت H3O plus ب 10 à la puissance moins pH. مزيان، لكن ما كيوصلش لهو هاد la forme، كيوصل لواحد la forme اخرى. كي يكون دار ليها، انت غتحط لي بعد هاد la forme، هذا هو الاول، غتجي تقسم الفوق على 10 à la puissance moins pH والتحت على 10 à la puissance moins pH. انا كنقول لك لا طلب منك شي forme اخر. اما الا قال لك مثلا، الا قال لك غير donner l'expression de K en fonction de pH et C، هو هذا عطاك la liberté هنا، متفقين؟ عطاك la liberté، عطيني غير K بدلاله ال pH و C. ولكن الا طلبت منك واحد la forme، انا كنقول لك montrer que K égale، كنعطيك واحد la forme، اش كتلقى؟ كتلقى ان هاد la forme ما كيشبهش لهذا، متفقين؟ اشنو دار؟ اشنو يقدر يكون دار؟ تبع معايا مزيان. قسم الفوق على 10 à la puissance moins pH والتحت على 10 à la puissance moins pH، ياك؟ الا قسمنا الفوق على 10 à la puissance moins pH، شحال يبقى ليا؟ يبقى لي غير واحد. 10 à la puissance moins pH tout au carré على 10 à la puissance moins pH، اش غيبقى ليك؟ Automatiquement غادي ندوز دابا من هنا ال forme اخر، غتولي عندي K هي 10 à la puissance moins pH. الفوق غادي يبقى لي 10 à la puissance moins pH، ياك؟ هنا نقسم هذا الكسر هذا، اش يولي؟ غتولي C على 10 à la puissance moins pH moins 10 à la puissance moins pH sur 10 à la puissance moins pH. ما درت والو، انا غادي معاك غير بشويه. Bien, donc شحال كتساوي هادي؟ هادي moins 1، هادي تبقى لي هنا moins 1، هادي غتطلع الفوق، au lieu 10 à la puissance moins pH تولي 10 à la puissance pH. Donc تولي عندي K à quoi est égal? C'est 10 à la puissance moins pH sur C fois 10 à la puissance pH moins 1. هذا forme اخر ديال K اللي يقدر يطلبوا منك في les exercices. Donc انت هنا tu dois travailler d'une manière mathématique، ما كتجبدش شي حاجه من راسك. غير l'essentiel هو انك تبدا من هاد la valeur الاولى اللي هي bien sûr 10 à la puissance moins pH le tout au carré على C. Moins 10 à la puissance moins pH. منين جبناها؟ راه عوضنا غير H3O plus ب 10 à la puissance moins pH. Bien, عندي مساله اخرى، هو نلقاو واحد la relation اخرى différente بين tau et K، وهاد la relation عندها واحد l'intérêt اخر غندوي عليه. غادي نبدا من هنا، انا ما غنبداش دابا من هنا، غنبدا من هنا. رد معايا البال. On a K à quoi est égal? A moins fois H3O plus sur AH. Donc كيف ما قلت لك قبيله، هاد H3O plus غنعوضها مثلا بال tau fois C و A moins، راه كيتساواو 10 à la puissance moins pH. اذا وحده غنعوضها بال tau fois C ووحده غنعوضها ب 10 à la puissance moins pH، وهادو راه sont égaux. هادشي مزيان. Sur quoi? Sur AH. شنو هي AH? هي C facteur de 1 moins tau. هي C facteur de 1 moins tau. C'est clair? Bien. Donc غتمشي ليا هاد C مع هاد C، غتبقى ليا هنا tau sur 1 moins tau، باش يقدني شويه l'espace، fois 10 à la puissance moins pH. نطلع هادشي هنا ونصر direct باش يقدني l'espace. K fois 1 هي K، moins tau fois K هي moins K tau. اذا تولي عندي هنا K moins K tau égale tau fois 10 à la puissance moins pH. يمشي هذا هنا يولي positif، تولي عندي K égale tau fois 10 à la puissance moins pH plus K tau. Je factorise par tau. اش غتولي عندي هنا؟ Tau facteur de 10 à la puissance moins pH plus K. هنا عندي K. اذا اش غتساوي tau؟ Tau égale، هادشي نجيبو هنا كنضرب يولي قسمه، K sur 10 à la puissance moins pH plus K. Donc هذا forme اخر reliant tau et K. يقدر يطلب مني نحسب tau وعندي انا غير في l'exercice نحسب tau، ما عنديش ال pH مثلا. متفقين؟ هذا forme اخر ديال tau. Donc équation reliant tau et K يقدر يطلب مني في les exercices. ورد معايا البال، هنا نقدر نوصل لواحد l'intérêt. هنا قسم لي الفوق لتحت على K، اش غتولي عندي هنا اذا قسمنا الفوق لتحت؟ الفوق غنقسم الفوق على K والتحت هادشي كامل على K. اش غيولي عندي الفوق؟ الفوق يبقى لي 1، هنا K على K اش غتبقى لي؟ 1. وهنا اش غتولي عندي؟ 10 à la puissance moins pH sur K، هنا bien sûr plus. اذا حتى هذا forme اخر كيطلب منك، اش كدير انت؟ كتجي هاد l'étape وكتقسم على K، bien sûr ما كديرش شي حاجه اللي هي كثيره. Donc بقات لك 1 على 10 à la puissance moins pH، هذه هنا راه pH، voilà، sur K plus 1. Donc رد معايا البال، هنا من هاد l'équation وصلنا لواحد remarque très importante من هاد l'équation هادي بالضبط. شنو هي؟ هي ان K et tau sont proportionnels. K et tau مالهم؟ Sont proportionnels. كبرنا K، اش غيوقع لل tau؟ غتكبر. صغرنا K، اش غيوقع لل tau؟ غتصغر، لان K هنا ما كايناش في المقام. كون كانت في المقام غادي نقول هنا، كون كانت هنا K اش غادي نقول؟ غنقول tau et K، هادشي bien sûr يعني من les ondes، K et tau sont inversement proportionnels. لا، لاحظ معايا هنا، اذا كان عندي A sur B كتساوي C على D، A et D مالهم؟ Inversement proportionnels. اذا كان واحد في البسط والاخر في المقام وفي طرفين مختلفين، في deux parties différentes، كنقول A et D مالهم؟ Sont inversement proportionnels. B et C sont inversement proportionnels. متفقين؟ A et C sont proportionnels. B et D sont proportionnels. بجوج في البسط ولا بجوج في المقام كيكون proportionnel. اذا كان واحد في البسط والاخر في المقام، inversement proportionnel. اذا كان واحد تحت من الاخر، proportionnel aussi. الا كبرتي C غتكبر D. علاش؟ لان انا قلت لك C اش غتساوي؟ غتقول لي هي A fois D sur B. اذا هي ولات الفوق دابا هنا، شتيها؟ هاد D ولات الفوق، طلعت هنا. متفقين؟ Donc اش كتقول؟ كتولي تقول لي في طرفين مختلفين، فين كاينه C؟ في البسط. فين كاينه D؟ في البسط. اذا الا كان واحده تحت من الاخرى، aussi proportionnel. ملي كنقول proportionnel، كبرنا A غتكبر C، كبرنا B. غتكبر d, bien sûr. كنكبر وحده، كنبدل وحده ونخلي الاخر constante. اذا غنخلي هاد les deux constantes، كبرنا a غتكبر c، علاش؟ Proportionnel. غنخلو دابا هاد les deux constantes، كبرنا b غتكبر d، صغرنا b غتصغر d. Mais العكس، الا خلينا هاد les deux constantes وبدلنا في هاد les deux، كبرنا d غتصغر a، علاش؟ Elles sont inversement proportionnelles. Mais هنا K ما كايناش فاش هادي في البسط، هادي ما كايناش في المقام، هنا غطلع الفوق، متفقين؟ غنفترض انها غطلع الفوق. Donc غير من هاد l'écriture mathématique، لانه هنا الا قلت لك عطيني la proportionnalité بين tau و K، ماشي logique تقول لي راه proportionnelle. علاش؟ لانه عندك K الفوق والتحت، متفقين؟ اذا اش كندير؟ قسمنا على K باش يبقى لي K غير في واحد la zone، باش نقدر نحكم نقول voilà راه K et tau sont proportionnels. Donc علاش هادشي هذا؟ رد معايا البال، l'intérêt ديال المساله هذه، رد معايا البال. قلنا premièrement، قلنا K et tau sont proportionnels. اش كيعني انهم proportionnels؟ كيعني انك الا كبرتي K في l'exercice راه غتكبر ليك tau، متفقين ياك؟ امتى كينفعنا هادشي؟ في les exercices اللي كيكون فيهم comparaison des comportements des acides. يعني مثلا عندي acide numéro 1 réagit مع l'eau، ياك؟ وعندي acide numéro 2 réagit مع l'eau، متفقين؟ نعطو exemple، مثلا حسبنا Ka، يعني la constante d'équilibre ديال واحد l'acide A1، لقيناها par exemple 1.58 مثلا في la puissance moins 4 مثلا. حسبنا K2، la constante d'équilibre بالنسبه لواحد l'acide numéro 2، 1,4 مثلا 10 à la puissance moins 6. هادو des exemples arbitraires. Bien، حسبتي Ka1، حسبتي K2، اش كنقول لك؟ كنقول لك comparer les valeurs de tau 1 et tau 2 sans calcul، بلا ما دير شي calcul، بلا ما تحسب لي tau 1 و tau 2، دير ليا comparaison بيناتهم، متفقين؟ اذا ملي كنديرو la comparaison كنقول لي sachant que K et tau sont proportionnels, sachant K et tau sont proportionnels et puisque on a, qu'est-ce qu'on a? On a K1 supérieur à K2. لقينا مثلا حنا في l'exercice ان K1 كبر من K2، هما les valeurs ديالهم، ياك؟ Et puisque tau et K proportionnels، اذا غتكون tau 1 كبر من tau 2. ملي كنقول proportionnel، كبرتي K كتكبر tau، صغرتي K كتصغر tau. Donc شكون اللي عطانا هاد ال remarque باش نقدروا bien sûr نكومباريو بين les deux acides، ياك؟ و bien sûr عقل لي مع على هاد القضيه هادي، لان في ال partie الجايه غندوي على هاد المساله هادي. Donc شكون اللي عطانا هادشي هذا؟ هي هاد l'équation هادي. هاد l'équation هادي هي اللي خلاتنا نديرو هاد la comparaison. Donc maintenant غادي نشوفو ce qu'on appelle le diagramme de prédominance. Donc malgré que le diagramme غادي يكون complet في le chapitre suivant، لانه كاينين des informations غادي خصني نزيدوهم عليه. Donc il faut remplir le diagramme plusieurs informations. La majorité des choses شفناهم دابا، mais كاينين d'autres informations اللي غادي نزيدوهم في ال diagramme de prédominance في le chapitre numéro 2 في l'acido-basique. Bien, donc parmi les remarques اللي عندنا هنايا هو ان هاد la zone كنعرفوها انها zone acide. Donc هادي zone acide، يعني inférieur à 7, supérieur à 7, zone basique. و bien sûr هنا عندي neutre, élément neutre. Bien, donc عندي bien sûr هنا l'acide ديالي هو AH و la base conjuguée هي A-. في هاد la zone شكون اللي كي prédomine؟ Bien sûr AH normalement prédomine. علاش؟ حقاش في zone ديالو، zone acide، donc كبر من A-. Bien sûr هنايا par contre هنا كي prédomine هو la base، هي اللي كبر من AH هنا في هاد la zone هنايا. Donc aussi عندي هاد la zone هادي، رد معايا البال، قد ما قربنا ال zéro قد ما l'acidité كتكون élevée. Donc شنو عندنا هنا؟ هاد la zone هنا عندنا فيه des acides. Acide fort. هنا غندير F majuscule exprès. هنا اش عندنا؟ Proche ل 7 عندنا هنايا acide faible. بحالاش les acides forts par exemple, و la majorité ديالهم sont des acides minéraux, ياك؟ بحال مثلا HCl, l'acide chlorhydrique, بحال H2SO4, l'acide sulfurique, بحال H3PO4, l'acide phosphorique, بحال par exemple HClO4, l'acide perchlorique. هادو كاملين sont des acides minéraux, sont des acides forts. Donc في les environs de 0 حتى proche 2 حتى proche 1,6, 1,8, donc le pH كيبان لك انها pH faible. Donc ملي كيكون le pH faible كتكون l'acidité très élevée. هاد les acides شحال le taux ديالهم؟ يساوي 1. فيما تحسب le taux تلقاها 1. شنو هي la signification ديالها؟ ان هاد l'acide fort وان la réaction مالها؟ ان la réaction est totale. لاحظتوا في la séance précédente و précisément في la séance اللي فاتت دويت على taux. ما بغيتش ندخل هاد les remarques هادو، بغيت نحط هادشي كامل نجمعو في partie وحده باش يبان لك هادشي homogène. Donc acide fort sont des acides minéraux ها هما، acidité très élevée. ملي كنقول acide fort يعني acidité très élevée، يعني ملي عندي واحد l'acide fort في l'exercice وبغيت نحسب le taux، شحال خصني نلقى taux؟ نلقاها كتساوي 1. ملي كتلقى taux كتساوي 1 يعني la réaction est totale، ياك؟ يعني انه totalement dissocié dans l'eau. خديت واحد l'acide انا je l'ai dissocié dans l'eau. ملي كنقول la réaction est totale يعني ان هذا داب كامل في الماء، داب كامل في l'eau, donc il est totalement dissocié. يعني شحال غتساوي la restante؟ غتساوي zéro، ما غتبقى حتى شي حاجه restante، كلشي غيساوي zéro. يعني غتولي هادي كتساوي هادي، لان امتى كنقول كتساوي zéro؟ امتى غنقول هادشي كيساوي zéro؟ اللي كان réactif limitant. كنمشيو لهذا كيولي هذا كيساوي هذا، بحال قلتي هذا بحال قلتي هذا. علاش؟ لان normalement taux كتساوي، nous avons démontré que taux égale à x final sur x max. متفقين ياك؟ يعني انت شحال لقيتيها؟ لقيتيها 1، ياك؟ يعني quoi؟ يعني ان x final مالها؟ X final كتساوي x max. طلع لي هذا هنا غتولي x final، x max في واحد هي x max, donc x final كتساوي x max. يعني ما كاينش intérêt انك دير ليا état فيها x final و état فيها x max. علاش؟ لانه ils sont égaux. علاش؟ لان la restante شحال غيبقى ليا؟ La restante غتساوي zéro. Donc puisque هذه كتساوي هذه، وحنا اش كنديرو هنا؟ بالنسبه لهنا كنديرو zéro. Donc بما ان هذه كتساوي هذه، donc حتى هذه غندير لها كامل كتساوي zéro. Donc مال هذا؟ Il est totalement dissocié. غادي يذوب ليا كله في H2O، كلشي غيذوب، la réaction ديالو est totale. Aussi ملي نحسب K غنلقاها supérieure à 10 à la puissance 4. Donc عقل معايا لان la réaction totale taux كتساوي 1, la réaction totale, K supérieur à 10 à la puissance 4. Ce concernant les acides, bien sûr, forts. Les acides faibles. شكون هما les acides faibles? La majorité des acides organiques. يعني خاص la formule chimique ديالهم يكون فيها الكربون، l'hydrogène، l'oxygène. هادشي كنعرفوه. La matière organique, carbone, hydrogène, oxygène. اش كيتسموا aussi؟ كيتسموا les acides carboxyliques. وهذا الشيء غتعرفوه ان شاء الله في الدوره الثانيه. وباش كنعرفهم le nom ديالهم في l'exercice، رد معاهم البال، كلهم كيساليو ب oïque. كيقول لك l'acide méthanoïque, l'acide benzoïque, l'acide propanoïque, l'acide éthanoïque, et cetera. كلهم كيساليو ب oïque. وغتلقى في la formule chimique ديالهم كاين le carbone, l'hydrogène, l'oxygène. بحال مثلا بحال l'éthanoïque HCOOH، ولا نقدر نقول HCO2H. نسمع bien sûr هاد les oxygènes جوج، كنقول HCO2H. هذا l'acide méthanoïque. اشنو فيه؟ Le carbone, l'oxygène et l'hydrogène. Bien, رد معايا البال هنا, tau القى inférieur à 1, يعني ان la réaction مالها? Automatiquement, réaction n'est pas totale ولا كنسميها réaction limitée. K مالها? K inférieur, هي K inférieur à 10 à la puissance 4. بالنسبه les bases, رد معايا البال, ال contraire, les bases قد ما قربت ل 14 ياك, قد ما اش كنلقى هنا? كنلقى des bases fortes, يعني la réaction ديالها dans l'eau, tau ديالها شحال خاصها تساوي? 1, لانها خاص تكون اش? Réaction totale. علاش سمينا base forte? علاش سمينا هذا acide fort? لانه كيدوب كله, يعني la réaction ديالو est totale. اي acide لقيتي tau ديالو كتساوي 1, عرف انه la conclusion, عقل هاد les remarques, la conclusion ان هاد l'acide fort انه totalement dissocié, يعني ان la réaction ديالو est totale. Donc tau, علاش une base forte? لان ال tau ديالها كتساوي 1, لان K supérieur à 10 à la puissance 4. بحال les acides ولا les bases fortes, بحال مثلا Na+ OH-. وهنا اللي كيهمني انا هي هذه, هي OH-, هي la base, اما هذا راه ايون في spectateur. هاد OH- هنا في هذه الحاله la soude, اما كيقول لك هذه la soude ياك, الصودا, ولا كيسمى l'hydroxyde de sodium, لان OH- هو l'hydroxyde, H3O+ oxonium. Donc ou bien نقدر نقول K+ OH- ولا HO- بحال بحال. Donc il vaut mieux dire HO- هنايا, l'hydroxyde de potassium. هادو sont des bases fortes. هنا شنو كاين proche ل 7? كاين عندنا des bases faibles. ديما l'espèce ملي كيكون fort كندير ليه F majuscule, وملي كيكون faible كندير ليه f minuscule. هنا tau مالها? Tau inférieur à 1. K مالها? K inférieur à 10 à la puissance 4. بحال مثلا بحال l'ammoniac NH3. Donc الا خدينا la base conjuguée ديال هذا, اش غيعطيني هذا ف l'eau? غيعطيني HCO-. هذا ف l'eau غيعطيني HCO-, بحال les bases organiques. بما ان هادو sont des acides organiques, les dérivés ديالهم, les bases conjuguées ديالهم غيكونوا des bases organiques, بحال مثلا بحال HCOO-, et cetera. Tous les bases organiques اللي جايين من dérivés من les acides organiques faibles sont bien sûr des bases faibles. كاين مساله اخرى مهمه بزاف, رد معايا البال. هنا acide fort, tau شحال كتساوي? 1. Tau دابا شنو لقيناها? Soit نقدر نقول tau supérieur à 1, inférieur à 1, égal à 1. Tau égal à 1, شنو قلنا? La réaction totale, réaction totale. Inférieur à 1, réaction limitée. Supérieur à 1, impossible. هذه impossible. و certains étudiants في l'examen national ديال 2019, ما بقيتش عاقل واش قلت لكم ولا لا. Bien, certains étudiants عطاوهم يحسبوا tau ب les conductivités, وحنا شفنا tau ب conductivité, شفنا كاع les expressions, ما عرفوش يديروا les transformations nécessaires في ال conductivité. وانا كنقول toujours le volume خصو يكون ب mètre cube. ملي حسبوا tau لقاوها supérieure à 1, لقاوها 22. Donc l'étudiant هنا ما فاهمش, لقاها 22 خلاها, ما فاهمش علاش tau supérieur 1 راه impossible. علاش? لانك ملي كتقول لي انت tau اللي كتساوي x final على x max وكتلقاها انت 1, طلع لي هذا هنا, غتولي x final supérieur x max. X max في 1 هي x max. X max شنو le nom ديالو? L'avancement maximal, يعني اقصى ما يمكننا نوصلوه ليه في l'état final شنو هو? هو x max. انت قلت لي لا, قلت لي كاين شي حاجه كبار من x max اللي هي x final. حنا علاش سمينا maximal? Maximal يعني هو ال max, ما غنفوتوش. انت لقيتي شي conductivité كبر منه هو, non, il est impossible. هادشي faux, خطا, رد بالك, هادشي خطا ماشي صحيح. اذا لقيتيها égale 1, réaction totale. Inférieur 1, réaction limitée ou bien n'est pas totale. لقيتيها égale 1, acide fort. Inférieur 1, acide faible. متفقين؟ Donc اش كنقول هنا؟ هذا كنقول ليه faiblement dissocié. هذا totalement dissocié. هذا مالو؟ Faiblement dissocié، ما كيدوبش كله، كتذوب منه 5%، 10%، 20% الى اخره. Donc وعقلتوا على ان هذاك tau، مثلا جينا حسبنا مثلا tau، مثلا حسبنا tau لقيناها 0.2، حولي نسبه مئويه غتولي هي 20%. شنو هي tau؟ ما قلناش tau هي le pourcentage réagi، le pourcentage dissocié، داكشي اللي تفاعل ليا، داكشي اللي داب ليا هو اللي قلناه. Donc شفنا ال définition en détail. Donc شحال داب ليا هنا؟ داب غير 20%، اذا faiblement dissocié، ما دابش كله. هذا مالو؟ Totalement dissocié. علاش؟ لان الا حولت هذه نسبه مئويه ضرب في 100 غتولي عندك 100%، tau égal 100%. اذا شحال داب لي انا؟ شحال تفاعل لي انا؟ 100%. هذاك الشيء قلنا totalement dissocié. و bien sûr هادو sont des remarques très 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 importantes. Attention على هادشي هذا. Bien sûr ال côté ديال la base قلنا l'inverse، قد ما كبر ال pH قد ما تكون une base forte. هنا l'acide، قد ما كيصغر ال pH قد ما كيكون l'acidité élevée. اذا عقل على واحد المساله: le concept acidité et pH sont inversement proportionnels. يعني كيفاش؟ يعني انا قلت لي acide fort يعني acidité élevée، pH صغير. عقل، acidité élevée، ها هما les acides forts، acidité élevée، ال pH كيدير صغير. Donc ils sont inversement proportionnels. هادشي بالنسبه les acides، هادشي بالنسبه les acides. متفقين؟ Donc قد ما كان l'acide fort، قد ما كان acidité élevée، قد ما ال pH مالو؟ صغير. Bien. Donc ملي غندير انا مثلا dilution، bien sûr la partie ديال dilution très importante، الكثير من les étudiants ما فهمش شي حوايج de manière correcte. Donc غندوي عليها في séance الجايه ان شاء الله. Bien، درنا la dilution، عندي واحد ال verre de citron، ياك؟ ما نقدرش نشربو كما قلنا، ياك؟ اش كندير؟ Je dilue هاد le verre. Donc اش كنزيد؟ كنزيد H2O. La dilution, c'est une technique qui consiste à ajouter H2O. مزيان، واش كتنقص l'acidité ولا لا؟ كتنقص l'acidité، ياك؟ نقدر ديك الساعه نشرب هذاك الكاس ديال ال citron. مزيان، اذا علاش نقصات l'acidité؟ ما كنقدرش نشربو، كيجيني قاصح على شربتو بحال هكاك sec. زدنا H2O، نقصات l'acidité، donc je peux boire bien sûr هذاك le citron. مزيان، اذا اش وقع؟ L'acidité نقصات. ملي كنقول نقصات l'acidité، اش وقع؟ ال pH تزاد، لان حنا قلنا l'acidité et le pH راه inversement proportionnels. قد ما كتكون l'acidité élevée قد ما ال pH كيدير صغار. Donc هنا acidité تزادت، ال pH مالو؟ كيكون صغير. Acidité نقصات، acidité نقصات، اش غيوقع؟ ال pH كيتزاد. اذا في la dilution اش كيوقع؟ L'acidité كتنقص، وهذا الشيء راه مهم، عقل عليه بالنسبه la séance prochaine. Acidité نقصات، ال pH كيوقع ليه؟ كيتزاد. امتى كتنقص ليا l'acidité؟ في la dilution، عقل عليها. Par contre بالنسبه les bases، قد ما كانت une base forte قد ما ال pH ديالها كيدير كبير. هنا ما كاينش problème، ما غدوخش، هنا ساهله. قد ما كتكون une base forte قد ما ال pH ديالها كبير. اذا la basicité élevée، pH élevé. متفقين؟ اذا ملي كندير انايا la dilution واحد la base، ملي كندير la dilution واحد la base، متفقين؟ اش يوقع؟ La basicité كنقص. اذا فيما درتي انت l'ajout ديال H2O، فيما درتي l'ajout ديال H2O اللي هي la dilution، l'acidité كتنقص و la basicité كتنقص aussi. مثلا ناخذ une base، مثلا والماس est une base، ياك؟ Donc هذاك الشيء علاش الناس من القديم ملي كيضروا، كيجي داك les brûlures ديال l'estomac، كيشرب والماس، لان les brûlures مناش؟ من ان le pH ديال l'estomac طلع. ملي كنقول le pH، l'acidité ديال l'estomac طلعت، يعني pH كيكون صغير. اش كيدير هو؟ Il ajoute bien sûr، كيشرب اش؟ والماس. اش كيدير؟ كيدير l'ajout ديال واحد la base باش يحاول ي neutraliser. هي كتكون plus acidifiée، اش كيدير لها؟ كيزيد عليها واحد la base. باش يحاول يولي يجيبها la neutralité, يجيبها bien sûr ال pH égal à peu près 7. Bien, donc رد معايا البال, شدينا والماس, زدنا عليها l'eau, واش تبقى تحس ب la basicité ديال والماس؟ كتنقص la basicité. اذا à chaque fois فين ما كدير dilution, soit كانت une base كتنقص la basicité, soit كان un acide كتنقص l'acidité. اذا في les deux cas, la basicité et l'acidité كينقصوا في ال dilution. Mais بالنسبه l'acidité, ملي كنقص اش كيوقع؟ ال pH augmente. اما بالنسبه la basicité, وانا عندي ال pH هنا كبير ملي كتكون base forte, اذا ملي غتنقص la basicité, هي اصلا هنا une base forte, الا بغينا نقص من la base هذاك la basicité تنقص, اش خصو يوقع؟ ال pH خصو يصغار, لانك الا قلت لي بحال هنا غادي يكبر, وهي اصلا ملي كانت une base forte كانت ال pH ديالها كبيره. متفقين؟ Non, بالنسبه la base لا, ملي كنقص la basicité, ال pH كينقص حتى هو. اذا la basicité et le pH sont proportionnels, ماشي inversement proportionnels, كينقصوا بجوج. اما هنا لا, كنقص l'acidité كيتزاد ال pH. عقل على هادشي لانه très très important في les exercices. متفقين؟ Bien. Autre remarque concernant les acides faibles, parfois, كنلقاو في certains exercices, la comparaison entre deux acides, acide 1 et acide 2. يعني A1H et A2H. هما بجوجهم sont des acides faibles. Mais اش كنلقى؟ Parfois مثلا كيقول لي مثلا ان لقينا مثلا هنا ان taux 1 هي 0.8, ياك؟ قبل ما نضرب في ال pourcentage bien sûr, و taux 2 égale à 0,3 par exemple. Donc شنو قال لك؟ قال لك في هاد les acides faibles كاين des catégories. في les acides faibles كاين des catégories. علاش؟ حقاش انت قلت لي في les acides faibles, taux inférieur à 1, مناش؟ من taux inférieur à 1 وهابط, ماشي بحال دابا في les acides forts. اش قلتي؟ قلت لي taux égal à 1, donc كاينه valeur وحده. ولكن ملي تقولوا لي inférieur à 1, lorsqu'on dit taux inférieur à 1, كاين intervalle des valeurs, كاين 0,0001, كاين 0,0, كاين illimité ديال les valeurs, يعني كاين واحد l'infini ديال les valeurs قل من 1, inférieur à 1. متفقين؟ Donc هنا non, كاين غير taux égal à 1, acide fort, ما كاينش شي interprétation اخرى. هنا non, كاينين des interprétations. علاش؟ لانك انت عندك intervalle des valeurs. هنا اشنو هي l'interprétation؟ هو supposons مثلا كان عندي deux acides, les deux acides sont faibles. علاش؟ لان taux inférieur à 1. ولكن اش كيقول لك؟ كيقول لك comparer le comportement des deux acides dans l'eau, يعني la réaction ديال des acides avec l'eau, la comparaison. رد معايا البال, شكون اللي فيهم proche ل 1؟ Bien sûr كيبان l'acide 1, ال taux ديالو proche ل 1, ياك؟ Par contre هذا loin de 1. اذا بما انه proche ل 1, اش كنقول عليه هذا؟ كنقول ليه راه faible ولكن fortement dissocié par rapport à l'acide 2. علاش؟ لان la valeur ديالو قربات ل 1, وملي كنقول قربات ل 1 يعني قربنا نولو acide fort, قرب هذه يولي un acide fort. ولا acide fort يعني غيذوب totalement, il va se dissocier totalement dans l'eau. Donc automatiquement اش غنقول على هذا؟ غادي نقول على هذا l'acide هذا est plus dissocié dans l'eau que l'acide A2H. هذا l'acide A1H. اذا هذا كيذوب اكثر في l'eau, و bien sûr هادشي راه il est logique. علاش؟ لان اش كتمثل هي taux؟ C'est le pourcentage des molécules réagies. شحال réagit في هذا؟ Réagit منه 80%. شحال تفاعل من هذا؟ 30%. متفقين؟ هذا تفاعل منه 30%. و bien sûr هادشي il est logique. علاش؟ لان ملي كنقول taux 1, شحال كتساوي taux 1 en pourcentage؟ هي 80%. شنو هي 80%؟ شنو قلنا على ال définition ديال taux؟ C'est le pourcentage réagi من واحد l'acide. Donc شحال réagit منه هذا؟ Réagit منه 80%, 80%. شحال réagit منه هذا؟ غير 30%. اذا اللي دار اكثر. قد ما كنقول انه راه ذاب منه اكثر، قد ما هذا مالو؟ هذا 100% bien sûr va réagir, 100% va dissocier dans l'eau. Donc automatiquement هذا 100%، شكون اللي قريب ليه؟ هذا ذاب منه غير 80%، هذا 100%، يعني un acide fort، هذا faible. ولكن الا قارنا مع la faiblesse ديال هذا، كنقول اش؟ كنقول ان l'acide 1 plus fort que l'acide 2، يعني ان l'acide 1 plus dissocié dans l'eau que l'acide 2. متفقين؟ Donc هذه هي la comparaison des comportements. كنقول ليه le comportement ديال l'acide 1، يعني شنو هي ال comportement؟ C'est كنقول ليه ان A1H plus dissocié dans l'eau que A2H. هذه هي la comparaison. Bien sûr هنا كنعتمدوا على اش؟ على ال taux. قد ما كان ال taux كبيره، قد ما كيكون plus dissocié. يعني ملي كنقول plus dissocié، شنو هي dissocié؟ بحال شحال تفاعل منه هذا، لان ال taux قلنا هذاك الشيء اللي تفاعل. شحال تفاعل منه هذا؟ تفاعل منه 80%. شحال تفاعل من هذا؟ 30%. متفقين؟ باش الامور claires devant vous. مساله اخرى، donc قلنا في la dilution اش كيوقع؟ ال pH augmente، l'acidité كيوقع ليها؟ Elle va diminuer. مزيان. قد ما درنا واحد زدنا l'eau، قد ما زدنا l'eau، متفقين؟ يعني اش يوقع؟ النسبه ديال l'acide اللي غتفاعل، النسبه ديال l'acide اللي غتفاعل غتزاد، متفقين؟ يعني مثلا خديت واحد l'acide مثلا تفاعل منه غير 10% في واحد ال volume ديال l'eau، ياك؟ قد ما زدنا l'eau اللي غيتفاعل، شنو عندك انت دابا هنا؟ باش تكونوا واضحين، هنا انت عندك واحد ال volume V1، ياك؟ فيه واحد l'acide، ياك؟ هاد le volume V1 اشنو فيه؟ فيه مثلا V prime، فيه V prime ديال l'acide، ياك؟ ها هو ندير هنا نسميه VA، يعني V acide، وفيه V ديال l'eau. باش بريبارينا V1 solution كامل، ال volume ديالو هو V1. اشنو فيه؟ باش نبريباري solution، حنا قلنا ال solution شنو هو؟ هو solvant plus soluté. شنو soluté؟ هو l'acide. شكون ال solvant؟ هو l'eau. مزيان. Donc nous avons préparé au total V1. متفقين ياك؟ هاد ال volume ديال l'eau اللي درنا معاه هنا غيرياجي مع واحد ال volume ديال l'acide. ملي غنزيد autre volume d'H2O اللي هي dilution، autre volume، شحال غيرياجي من l'acide؟ غيرياجي منه اكثر، متفقين؟ هذيك النسبه ديال l'acide اللي غترياجي اكثر. علاش؟ لانك انت عندك واحد ال volume ديال l'eau réagit مع واحد ال volume، ياك؟ ولكن هذا ال volume هذا ديال l'acide ما كيرياجيش totalement. علاش؟ لانك انت، انا كندوي على les acides faibles، لانك انت قلت لي ان مثلا ال taux ديال هاد la réaction، taux ديال هاد la réaction avant l'ajout ديال هاد ال volume الثاني، taux مثلا égal à 0.1 مثلا، ياك؟ مزيان. واش l'acide كيرياجي كامل؟ ما كيرياجيش كامل. علاش؟ لانه acide faible. شحال رياجا منه؟ رياجا منه غير 10%، متفقين؟ مزيان. ولكن الا زدنا autre volume، غينوض autre volume، هذاك الشيء اللي بقى من l'acide اللي ما رياجاش غينوض واحد ال pourcentage اخر منه غيرياجي مع ال volume ajouté ديال l'eau، متفقين؟ غيرياجي واحد مع ال volume ajouté ديال l'eau، متفقين ياك؟ اذا ال volume ديال l'eau réagit مع واحد ال volume ديال l'acide، ولكن هاد ال volume ديال l'acide ما كيرياجيش كامل. علاش؟ est un acide faible. ولكن lorsqu'on ajoute autre volume ديال l'eau، غيرياجي مع واحد le pourcentage resté مناش؟ من l'acide. اذا اش غيوقع ال taux؟ قد ما كتزيد H2O، قد ما كيزيد réagit l'acide plus، قد ما كيزيد réagit l'acide plus. قد ما on ajoute واحد le volume ديال l'eau، اش كينوض؟ واحد le pourcentage ما كانش رياجا قبل كيعاود يرياجي مع ال H2O ajouté. مزيان. اذا اش غيوقع ال taux؟ Taux augmente au cours de la dilution. Taux augmente au cours de la dilution. Donc, l'acidité, ce qui la dilution, dilution. L'acidité, مالها؟ Diminue. Le pH, مالو؟ Augmente. متفقين؟ هاد l'acidité اللي قلنا هنا اش ديال؟ قلنا حنا d'une manière générale, l'acidité élevée, le pH مالو؟ Faible. وهنا دوينا على bien sûr les acides forts. Maintenant درنا la dilution، اش كيوقع au cours de la dilution؟ قلنا l'acidité diminue, le pH. augmente. Aussi, le taux d'avancement final augmente. حنا bien sûr هذا الشيء هذا دوينا عليه de manière théorique, ولكن غادي نشوفوه expérimentalement بال calcul علاش هاد le taux d'avancement final augmente. حنا قلنا بانه lorsqu'on ajoute, عندي هاد volume ديال l'acide, هاد l'acide ما كيرياجيش كله. علاش؟ لانه est un acide faible مع واحد volume, ولكن lorsque vous ajoutez autre volume, كيبقى داكشي اللي بقى من l'acide ما رياجيش كيعاود réagit مع ال volume ajouté ديال l'eau, لانه ديما l'acide كيرياجي مع l'eau. متفقين؟ مزيان. غيبقى واحد ال pourcentage اخر, كنزيد H2O اخر, كيعاود réagit مع واحد شويه ما بقى اللي ما رياجيش في الاول. متفقين؟ اذا مثلا في هذا ال volume الاول, هذا ال volume الاول هذا réagit معاه واحد ال pourcentage من l'acide. شحال réagit مع؟ réagit 10%. زدنا volume اخر ديال H2O, غيرياجي معاه مثلا réagit معاه 50% اخر. شحال بقى؟ بقى 40. كنبقى نزيد وهكذا. متفقين؟ Donc lorsqu'on augmente le volume ديال H2O, يعني ملي كنبقى نزيدو H2O اللي هي la dilution, ملي كنزيد H2O يعني كندير la dilution, donc à chaque fois كنزيد H2O كينوض واحد ال pourcentage ما كانش réagit كيعاود réagit مع l'eau, ainsi de suite. Donc اش يوقع ال taux؟ ملي كنقول غير réagit واحد ال pourcentage, يعني زدنا واحد ال pourcentage ديال l'acide réagit. قد ما زدتي l'eau, قد ما زدتي واحد le pourcentage ديال l'acide qui vont bien sûr réagir. مزيان. اذا بما انه à chaque fois غير réagit ليا واحد ال pourcentage اضافي من l'acide, automatiquement اش غادي نقول؟ Taux augmente. علاش؟ لانه هذا ال taux, qu'est-ce qu'il représente؟ Représente la quantité ولا représente le pourcentage des molécules réagies d'acide. اذا بما انك انت قد ما كتزيد H2O كي réagit واحد ال pourcentage اكثر ما كانش réagit قبل, ياك؟ لانه la réaction هي 10%, شحال بقى؟ بقى 90%. كنزيد H2O كتنوض واحد ال pourcentage من 90%, مثلا 5% ولا 10 ولا, كتعاود ترياجي مع H2O اللي تزاد. متفقين؟ مزيان. اذا شنو وقع ال taux؟ اذا بما انه ديما كيبقى تزاد ال pourcentage ديال l'acide اللي réagit, اش يوقع ال taux؟ كنلقى taux prime par exemple supérieur à taux, tel que هاد taux prime est le taux d'avancement final après la dilution. اشنا هو taux؟ C'est le taux d'avancement final avant la dilution. كما قلت لكم قبيله, quelques informations اللي غادي تجيبهم le chapitre numéro 2 من وراء هذا. Donc نتمنى نكون وصلت l'information d'une manière simple, نسامبليفي mes étudiants le maximum possible. Donc في la fin ديال هاد la séance نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد les informations اللي هما les informations صراحه précieuses. Donc ردوا البال, راجعوا مزيان هادشي هذا لانه غادي تحتاجوه في les exercices. Encore في la séance prochaine غادي نشوفوا la dilution. اللي عنده شي commentaire concernant les cours, اللي عنده شي حاجه ما فهمهاش مزيان, في les commentaires bien sûr غادي نشوفوا وندير la réponse ملي غادي نكون disponible ان شاء الله. Donc نلقاكم ان شاء الله في حصه مقبله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.